Bonjour, les amis. Je me présente, je m'appelle Christian, j'ai 46 ans. Le dégât du cyclone m'a complètement mis en détresse. Là, j'ai besoin d'aide. Si jamais au cas où zot na un petit, comment dire, un petit soutien pou moin, mi yèm azot, apré mi yèm azot tout, hein. Suiv amoin, mi mont azot ke le déga la fé. Voilà in ti film, mi film pou tout le monde, hein, mi film pou tout le journal osi, mi film tout, hein. Voilà le siklone ke la fé. La kas ma kuizine. La mi rant dan ma kuizine, sa va voir le déga la fé. Konpran ? La, ou koné le déga la an détrès, fo mi fé kékshoz. É moin tousèl, ma pa tro gran shoz non pli. É bin voilà, le déga le siklone la mèt amoin an détrès. Falé mi fézé sa. Si zamé o ka ou zot néna in ti soutien pou moin, bin, mi repas, mi sava déor. La mont azot in ti pé le déga la fé. Voilà. Le déga, voilà, le déga matérièl ke la fé. Tout lé pié d'boi la ronshapé, gard mon kan koman i lé. Voilà mon kan koman i lé. Sa fé 30 an mi viv konmsa, 30 an. 30 an mi viv konmsa. Non, mon Dieu. 30 an mi viv konmsa. Voilà mon matla pou moin dormir. Tout sa sé mon bann zafèr, ma pran larmoir, mé ma mèt atèr kanmèm. La, voilà. Si zamé o ka ou zot néna in soutien pou moin. Ma mont azot tout sa mi doush. Ma mont azot sa mi doush, trankil. Zot va domin, voilà, bin, zot mèm, zot va konprann. Voilà. Ah, mi pran mon kaoutchou. Sa, kaoutchou la, sa sé ma doush sa. Mèt konmsa. É mi bingn amoin, mi savone amoin, trankil, dan la pli, dan le van. Voilà. Voilà ma sal de bin. Si zamé o ka ou zot i vé èd amoin. Trankil. Si zamé o ka ou zot i vé partaz tout sa, bin, moin lé kontan. Mèm si bon, OK, fé mal amoin, fé mal. É apré, bon. Alé, mézami, mi lès azot, parske la, ou koné, moin, mi gingn pi la.